Eni korpusun kaldırması Mihai Emineskunun adına liţeyindä yapıldı 80 proţentlik. O kadar ki, işlerin başarılması soruş altında kaldı. Çünkü düzüntücülük malların paaları kalktılar iki o kadar. İşleri götürän organizaţiya da üüretim kurumun önderciliini teklif etti, enidän baksınnar ödek paralarını. Eni blokta lääzımdı kurulsun imäk salaları, olsun sport odası, fizika hem biologiya laboratoriyaları, hem biblioteka. Rumıniya herzaman bizä yardım eder, sanêrım, hem var umudum, ani bu sefer dä üzünü çevirmeyecek bizdän. Burada barabar bizimnän çözecek bu soruşları. Paalar üüseldilär iki o kadar, o üzerä düzücülär dä istedilär kaldıralım ödekleri iki o kadar. Bu proektin çeketmesindä belli paralar koyuldular, ama şindiki dünnä durumunda diişildilär koşullar da. Proekt kuruldu 20,7 milion leydän, angılarından 15-ini verdi Rumıniya tarafı. Moldovanın kontribuţiyası kurdu 5,7 milion ley. Ama düzmäk malların paasının kalkması için koşullar diişildilär. Știm că atât pandemia, cât și evoluțiile din ultima perioadă au... Biz bileriz sizin dertleriniz için. Var bizim dä umudumuz, ani bulacez fondları da verilecek paralar bu işlerin başarılması için, ki uşaklarda, ne bizim hepsimizin zenginnii sayılêr, olsun kolaylık hem ii koşullar bu yıl ceviz ayın 1-indä eni blokta üürenmää. Educațional, într-o aripă nouă a liceului. Bu soruşları kaldırdı avtonomiyanın başkanı İrina Vlah Moldovanın hem Rumıniyanın hükümetlerinin barabar oturuşunda. Мы надеемся на то, что завершение этого проекта... Biz sevineriz, ani var havez uşaklarımızda üürenmää devlet dilini. Gördük, ani 2014-cü yılda 13 üüreniciydi rumın dilindä. Bu yıl artık 75 uşak. Bu anaların, bobaların seçimi. Onnar annêêrlar, ani şindiki zamanda herkezi arif sayılêr çok dil bilärkän. Bizim sızıntılarımız yok. Bu etapadan yapıldı, ne yapıldı, ama şindi lääzım başarılsın. Var umudumuz, ani verilecek finanslar da ceviz ayın 1-inädän başarılacek işlär da uşaklar üüreneceklär bu eni düzüdä. В Республике Молдова. Proekt işledildi 2016-cı yılda. Plannara görä, eni yapı lääzım hazır olsun üürenmäk için 2022-ci yılın ceviz ayın 1-inädän. Anna Altıyeva, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.